Kan ora ada temen. Pak, buset deh, nyabu bae, Bo. Ya, Rajin banget. Udah kayak ada sekolah bae piket. Ah, iya dong. Kopi apa kopi? Kopi apa dong? Kapal selam. Itu kapal selam begitu. Itu tuh kapal apa tuh? Kapal api. Iya, kapal api. Sekarang ini. Besok lah, emang sekarang Eh, lo kan. Dia pakai nanya. Nungguin bocah. Iya, iyalah. Ini ngerepotin. Ya udah. Orangnya Satu ini satu. Hah? Satu. Sekilo ge sekalian. Lah satu emang minum dhewe kan. Buset dah. Pangkean nanya. Udah. Teman pada kemana ini teman? Hah? Teman. Nganyut kali mau kelebu di bawah ombak. Iya, musim hujan. Buset, musim hujan bae, Pok. Lama lagi orang udah ngarengan. Wah Allah. Berapa orang itu ketahuan? Apanya? Yang pada kelab. Satu. Nah, beritanya mah banyak. Itu satu. Wah, belas banget sih, Bung. Tahu dari mana? Nanya di Facebook. Hai, main Facebook bae. Ya iyalah. Niat dikit-dikit. Iya. Ayo ya, airnya dipasak dulu tungguin. Iya dah, Po, dah. Biar gulak-gulak gitu, anunya airnya biar mendidih. Hehehe. Enak biar orang melebek kan perut kalau panas banget mah. Tersepona. Nih, kopinya jangan nyanyi baik. Manan salah itu nyanyinya. Salah. Iya. Lah emang kamu tersepona, Po? Nah, terpesona ada ge. Hehehe. Lah iya, Po. Iya. Buset. Yang bener lah kalau nyanyi. Ah, udah bang, lihat bocah ge lagi resebel lagu begituan itu. Udah coba itu dijajalin, masih panas sih kopinya. Iya, lu tahu masih panas suruh jajalin, lem-lem po bibir saya, Po. Buset dah. Ini Siapa tahu bibirnya bikin gede. Emang sih si diawer. Iya, lo ngomong-ngomong si diawer mana ini, Po? Lah, coba apa lu kontak di mana? Gua mau nggak tahu. Ya, elah orang megang HP sih ngontek bagaimana, ngebel lagi susah. Coba apa coba? Kali mau genggam HP. Ada HP emang mau Biasanya punya masih ada, kuota. Po. Baru punya kuota. Mana lu mau siapa ibu berakin? Pulas gua. Tersepona. Wah. Aduh. Buset. Lawan apaan, Bo? Mana, Tong? Nah, itu. Mana? Lobok begitu. Nah, coba lagi. Yo, ilah si Jower. Ngapain sih lu? Berak di kebun. Berak di kebun? Iya. Ya elah bloon banget, ono ada jamban ngapain di kebun? Mas, rating belum ditutup. Au biji cempedak pun tuh harus pecah ya tuh. Udah sini lu. Lu lah. Ilah. Kalau gua otolan doamin dari mana? Kalau lagu lu mentah banget. Angkatin. Naik-naik jaro. Angkatin bagian apa ah? Tahu. Jaro gua ntar pada patah ge lu. Lah? Bocah lalaguan ah. Suruh ganti, Bos, suruh Ayo, ganti. Ora. Ganti ayo jaro gua no. Ora, Iya no, ora, dandanin no. Nanan ah, buset udah. Lah, elah lah lu. Bener lah lu. Masih melenceng baik. Terpesona aku adalah lelaki. Hati dah gua ngap sih. Terpesona aku bukanlah Penghuni surga. Lagunya bagaimana sih? Au ah, lupa gua ah. Tahu lagunya bagaimana mah? Mati dah kucing keinjek. Punya orang dengan semua nggak bisa. Lah emang bagaimana, Pak? Nah, lagunya bukan yang begitu tuh. Coba dah lo dengerin di HP dah nih. Gua kasih nih HP-nya, cari dah lagunya. Emang ada, Mbok? Ada, coba dah lihat. Lagunya bukan begitu itu. Ada, ketemu. Lepas lagi orang bisa. Nah, coba apa dicari? Dah, orang ngerti saya. Ya udah, Emang bagaimana sih lagunya? coba apa yang bisa? Emang Ayo dah ingat. tersepona. Aku terpesona memandang. Bisa loh. Habis berak kok bisa nyanyi ya? Habis berak bisa nyanyi bocah. Iya, beta ya. Nyakitin banget. Enggak goblok, nggak nyakitin tolol. Itu malah lebih mah. Hah? Udah jangan ngomong baik, lo mau pesen es enggak? Pak. Apa tuh? Rasa apa? Ya, ini gini. Itu, rasa itu. Mangga. Ini dulu. Terpesona. Lah kapan lu lagi mesennya es lu ngapa kopi gue yang diuyuh? Ya ilah habis makan kuaci. Mana lu kuaci? Tadi apa tuh? Bro. Ya ilah. Ayo. Itu kalau ada yang nyanyi ya, pala sampai nyeruduk-nyeruduk tanah. Iya itu lah. Ada yang merangkak-merangkak. Apa enak sih lagunya itu ya? Jauh temenanan. Semoga pisan. Mungkin orang bener apa orang begitu ya? Semoga. Terpesona, aku terpesona. Ada itu lagu Romana apa? Teng-yang-yang banget itu ya? Iya, sampai anu booming di mari. Iya, bocah wadon ya, sekarang dia ilah suruh terpesona. Terpesona, aku terpesona. Gitu kan? Tahu temenanan gua mah. Tapi yang gua pernah denger mah yang begini emang gitu. Terpesona aku. Esnya nih, tadi pesen es bukannya. Jepongan goblok itu mah. Hah? Jepongan begitu mah. Gua akhirnya gua penting rencep enak, wer. Iya, ya. What. Wah. Oh, gimana sih lagunya? Temenanan gua mah. Buka deh dah. Oh, ini 2.000 ya? Iya, 2.000. Mau nih. Tadi lu makan apa-apa itu? Tahu tadi saya ngono 4.000 2.4 2.4. Jangan umur bae udah dua itu. Udah pas goceng. Hah? Perlu ngapain si Jono? Mas Jono, Itu tuh lagi kalau bahkan udah kayak bonceng lagi ngobok. Lagi memandang wajahmu dulu. Apa? Angkup. Tembok lagi diperkosa. Jangan tepin, nanti ke sini kita alokin. Mampus bocah ntar. Terpesona, aku terpesona. Buset, jalan si Komar. Udah ke garis belo, bagi gua lah. Buset deh lu. Bagi. Lah kan orang pada bagi-bagi. Ngapain sih udah kayak kocolan damen kelopokan bayi tadi? Lah, lu udah tahu emang lagu itu. Buset, enak banget lagu itu. Borok. Kalau nggak sama yang lagu Tersepona itu ya? Lah iya Tersepona. Tersepona goblok. Terpesona. Iya. Tadi gua bener nyanyi bener. Emang itu ngapa sih begini-begini? Itu dari sononya begitu goyangannya. Yo, ilah udah kayak orang gogoh ikan begitu mah. Tunggu makan dulu ngomong dulu. Coba Asik banget lu nih, minum bareng gua nih. Lu mau nggak nih? Tuh enak kan? Aja. Buset deh. Lah sumpah Enak amat tuh. ya. Apa terong apa hati itu? Udah abis ini ajarin gua lu. Ntar gua ajarin. Lu ke rumah gua ke bawa ayam. Bawa ayam? Nah, iya, sama anu ayam mati tapi. Lah, mau ngapain gua ayam mati? Ayam mati. Udah kayak orang menumbal lu, eh. Emang lagu itu mah kudu numbal dulu biar bisa. Coba ajarin gua tuh di jalanin itu tuh, ayo. Ya sama gua kali ya. Lu mau lagi diajarin? Ya, gua pengen bisa kayak dia. Ayo ngomong gua. Ayo dah, ngomong dulu. Ayo dah dulu. Ayo coba. Gua pengen bisa itu gua tengkurep terbalik tempelak. Amin. Tentang amin. Mata lu amin, buset dah. Bukan lah, buset deh lu. Makan bae makan. Pak, saya belajar dulu, Pak. Ya udah. Gua lagi minum dulu, udah. Kali dah. Pelan apa? Bocah lama banget dulu. Gila lu pada mau lagu terpesona dia penyiksa orang pesona, terpesona Komar. Mati kali lu. Iya. Tuh, kaki belakang dua. Mati. Satu, ikutin gua lagi nih. Iya, ayo. Tuh. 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 Nah, itu bisa. Nah, gua. Lu ngapa diem bae? Tahu, emang ngapain? Tahu ah. Bocah sambrut ledek. Lah, lagi nyanyi, orang enak gua. Nyanyi lu nyanyi, gua nyanyi lu. Nyanyi apa gadir, baru bisa anu nyanyi dah. Ayo. Lu tadi bisa lu tadi nyanyi. Ayo dah. Terpesona, aku terpesona. Mati, mana wajahmu yang cantik malu. Tuh bocah lelaguannya berdua-dua. Si Komar kemana itu? Kopi gua mana belum dibayar. Apa yang berdua-dua? Apa si Komar? No, si Komar no. Kotok kali matanya. Tahu. Apaan itu lu bocah berdua-dua? Kotok kali lu ya? Si Komar, bocah. Kemana perginya bocah? Orang lagi Bu Rina. Ya Allah, apa kayak gitu luar gedenya. Lah. Cek ngapain, Cek? Lauk apaan itu? Lauk itu ikan kali ya? Lauk. Itu tuh, lembu apa-apa ya tuh. Lihat tuh. Tuh. Tuh lihat tuh. Tuh. Mana lembu? Lembu. Songkok-songkoknya mau gua kenal ono. Lah, si Komar ono, tolong mati kan sini. Tuh. Ngapa sih? Lu kemari-mari, ngapain? Set, si Komar. Kata gua kali lembu. Lanang-lanang ke bloon itu bocah. Segala gupak di situ. Lah, kamu lagi latihan terpesona. Kalau kelep lu, mata lu. Tahu kalau kelep lu mati lu. Lah, ini adem banget lu tahu-tahu di tengah begini. Adem-adem biji mata lu kalau lu. Mati-mati biar tahu rasa sekalian lu. Banget. Gila.